Idek en 2018 sapwellime me uhd. Next. koul. I pahn patohwan pakair mwohn atail pahn epilahng nan sak oh konot. E mwein sansal me sehla kan sohte itar, ahpw kaunopada kan ong sakamwail, mwonotamwail, e depala. E daulih uwen tohtohn kaudok en menseng wet. Eri I men patohwan peki kumwail kan me sohte tungoalenki sehr, sapwellimanki sehr, me ni ansou me pahn nek loulou de kapakap, me nan warangeh kan kak, kumwail kak pwukalahng pahn kohieng mehn mandin liki oh ko. Ahi kamehlele me kepinda itar me irekdihla paliehki oh lel pahn. A mwowe, I men patohwan, kumwail men sapwellipen kumwail perenki wasa me amwail dahl kan mie, komw pahn kumwail kak kamwakid. Mwahu, kumwail mwahuki? Na. Mie me kin kauwehla sapwellimatail rongamwahu. Mie me kin patohwando mwahuki ni mwowe ahpw kohdihla pahn. Eri ansou mwahu. A mie me ketikihdo me lapalap pahn anahnen powe kak kamwakid ansou wet. Ma sohte, e pahn doula. Tepin mwowe, mwohnsapw, oh kurohn me iang kumwail. Oh iso. Oh ma. Eri, pahn kawan ma iso ketila, nan kene komw ketidi. Oh, liemen. Na, wakaiama. Nan recognize me sang. Na, liemen. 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 Kitail pahn ketenger nan sarawi sak oh konot en menseng wet. Oh I pahn patohwan pekihda wehwehki senior chairman me mwahl menseng wet, a weliepe koaros, a I pahn patohwan pekihda senior en kepinda Delour. I patohwan senior pwehki acting kin rahn 90. Sang rahn 90 patohla, alehdier pweine. Oh title o unsek iang. Oh pahn pwarohng peki, pahn pwarohng Prosper komw. Kalahngan kitail iahd ieu kan kupwuren Kauno, I pahn patohwan sakarada kumwail. Iang ie, nan Samat Koht Lapalap, menseng marain kapw wet, se ketpene patopene pahn kupwuromwi. Pwehki koasoandien mwomwohdiso kan nan Pohnpei, se patopene pahn sapwellimahr kaweid, oh wie doadoahk pahn sapwellimahr kaweid. Maing Sahm, se patohwan kamehlele kiht koaros me pato pahn kupwuromwi menseng rahnwet. Sapwellimanki de tungoalenki roson en sapwellimahr kapai en palingehn oh paliwar me re kin ketikihong ehuehu kahla de emenemen kiht aramas. Ih me se patohwan wiahki sapwellimatail kaping pahn kupwuromwi. Se pil kapingki tehpel wet, irail souleng kan, mwomwohdiso en Sapwalap Kaunopada, pwehn kasamwohki kiht koaros mehlel mahn, kepinda oh pil sapwalap. Re ketin kupwure kapaiada irail ko me kaunopada tehpel, audepen tehpel wet, pahn ketikihong irail kapai kan ni unsek. Ketin kapaiada mepwukat koaros pwe ni aht pahn ketiki de tungoale, sen kak en tihnainki nan erein awa kan me kilelehdi sen kak en tihnainki. Ketin kalaudehla kupwuromwi reht, sapwellimatail kalaudehla reht ni ansou kan koaros. A iei met ni oaralap, wen kiht koaros, oh sakarkihda ni lengileng kapai en Kaun Sounkomour Sises Krais. Amen. Amen. Minit 15 a mwuri pahn pwuralahngada ong. Mwein kak sak oh konot.